Morigaon lapen Kamrup Karbi Society atum partir piponsi Karbi monsam lamdon kachitok song trok atumapan manpeng pen karcho asai kerengpon. CM Tuliram Ronghangapan presented honorary doctorate degree honoris causa aman kapachirpon. Denarong rong kelan timung arong along educational awareness cum felicitation program asai kedengpon. Pini lethota purno milik ahem asaratum CM Tuliram Ronghangapan kerop kachohan. Lokimon Sangha Dharam Lakhahini Ashram ke parlo rong ke the Lokimon Dowanalong Havar kapangtir kangtir metek asai kedengpon. Ke chengsi ni hanglongri hir bangame ningkan surini ra engkoira isia farman ke pamanpon. Nelibirte thambang Sondro Singh Rongpi aprangsi Biswanath Karbi live kelangwa kaching honara do anafan kardom nang pajeriklo kardom tana pini arsik jelapan soda gabirta nonang ton pen arjikta pini kecheng si abirta pohenlo denarong rong kelam timung arong along pini ingdeng nerkep education awareness cum felicitation program reason imso aterang along kaipaman pon. Pini ada porpait troksi apor malam pen drongkelan rison imso aterang alama govin milik ahin pen ingtur pon pen kachikimo asai deng pon darapit ason kapathu asai ang deng pon pen pe nangan drongkelan timung arong ariso ejang satlang kyundun atumapan karcho pon asai kedeng pon. Pini bangso ame along papangjang alohi aman pen kachitong dun lake assistant professor Rukasen college Dr. Harvey ingti Katharpi. Advocate Diffuse Session Court Sarlong Chingti Tumpring Higher Secondary School West Karbi Anglong Principal Longsing Timung Karbi Locharli Asong Tilpia Me Akong Chunban Buddha Terang Hamren Civil Hospital UDA Sarsing Ingti Mohamaya Constituency BDC Chairman Rajesh Teron Hawar Kehat Regional Committee Kong Chunbang Buddha Terang Sorkari Gaubura Mate Gao Pradhan Lapanan Pata Rongasar Mekara Saratum Pen Chetong Dun Pen Penangan Kete Kiding Manpeng Kidotum Chetong Dun Pen RD Dojot Pen Mei Paduponno Govin milik kachari pon karcho ame along kapachini pon atengke aningkan wang ason thak thaksi SSLC asatlang ki undun atumpen chenglok higher secondary BA MA MCom BCom ki undun atumaphan aningkan wang ason karcho pon asai dengpon anparta non ephang ki wangji owemi atumaphan sitame kacherok tok pen kacharli anathu ansose kapaprang pon thekji aphan pura bidi sore chepachoi pon pen ingsamjin pen pini karcho ame pachon ponno. Ni tumarong indeng nerkep lapangso indeng nerkep education awareness cum felicitation lapangso ningkan wang sitame lapangso program bipon ver lasi lapangso program ki bipon ke laki nili mena jongjong phanali ili kethek thelar alang liphan anukaprek phan pathek nang posi lapangso program bipon lasi laso program bipon lo puronte asapso kethek chejarjima posi nihin pen ke matha dam sila bangso program thik ponlo lapen alang litum foundation afandar atum pustame lang litum churo nei la se halatum ki klema teng basi pinianta litum rong khalan resonim so aterang hin pen warpon pe lasi la bangso program ki bipon laki ka chingthur jima bangsi litum ki bipon lasi litum rong la bangso program ki bipen asapso ka chingthur asonsi ba kithek ma kecharli ning hang sonsi chithek ponlong si lasi litum puta bipon verlo lasi kadu hota tuning relo karbing long rat hota tuning relo lasi arong tin tame labangso education fan important angji pusi nilihin pen matha dam lasi nili moto ke lahanlo ni kiliolar ni kethek thelar anut ka prek pathek nang pusi nili ke matha dam lahanlo nili moto ke lasi alam thita pading pon o elo pini karcho pon ke laki banging koi am pasi archo ponlo laki metric ke bang sirkep lapen MA bang hani lapen higher secondary bang
bang trok ni pini an ning abi tu dalo lan isi acu pihak papangjang ke aluhi sar poke lake ake hai sar lunsing terona pansi ma pansi hangpon lo alang li sab sub sai do chet banglo dam puma se alang li na chitong tek tek dalo lapen nile tum papangjang bangke lake sarlongki inti lake difu advocate lo lake alang li advocate pansi chuphalo lapen Dr. Harvey tipi lake Rukasen lo assistant professor lo alang li putumasi chuhang pon lo lapen bothalang sorry tumpreng har sendri lo nga a principal pantame chuhang pon lo lang li longsing timung lapen kese phanstame kese pulte atum phanstame chuhang pon lo kese tumke log chari pana sa kena poselang li chuhang pon ko dasi budhota aningkan kaprek kolam cho tagalilang ladak rongkhelan arong jutjetik ba dak karbenglong karbidotik po bangke labangso awareness bangke ington pon pelo dipon ber Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbilai Pini adun tho arsik jeda bertan non angton pen arjikta Pini preni fight troxy bom kuru arni Pathor Kwari Narengi Jui Pathu Aklamalong Kamrup Lapen Morigao Karbi Society Atum Pen Partir Piponsi Karbi Monsam Lamdon Kachitok Song Trok Mate PDCK KPLT Ceasefire KPLT R KPLT M KLNLF Lapen UPLA Atumaphan Manpeng Pen Karcho Asai Kedengpon Pini Preni Fight Troxy Bomkuru Arni Pathor Kwari Narengi Jui Pathu Aklamalong Kamrup Lapen Morigao Karbi Society Atum Pen Partir Piponsi Karbi Monsam London Kachitok Song Trok Mate PDCK KPLT Ceasefire KPLT R KPLT M KLNLF Lapen UPLA Atumaphan Manpeng Pen Karcho Asai Kedengpon Pini bangso karcho ame Kedengpon Athe Pialam Lake Karbi Monsam Lamdon Kachitokalong Ketokpon close number 3.5 Lapen 3.6 Mate Karbi Anglong Lapen Timahaso Pen Angtan Kedu Akarbi Atumaphan ST Hills Piponpo Lapen Karbi Welfare Council Sengponpo Pusera Dakpen Kachitokpon Ajoksi Kamrup Lapen Morigao Karbi Society Atum Partir Piponsi Pini bangso Manpeng Pen Karcho Sai Kedengpon Pini bangso karcho ameyalong Karbi Monsam Lamdon Kachitok Song Trogatung Kachitong Dun Lake PDCK Aparim Chairman Jeksai Kangtang Lijang KPLT Ceasefire Aparim Chairman Dondri Kramsa KPLTR Aparim Chairman Dran Rongpi UPLA Aparim Chairman Velesli Terang KLNLF Aparim Chairman P Dili KPLT M Aparim Chairman Mensing Kramsa Lapen Aria Sanghotum Chetong Dun Lapen Anparta bangso ameyalong Alohisar Po Aman Pen Kachitong Dun Lake Dimoria Richo Holising Ronghang Lapen Manpeng Kedo abang pabang piatum cetong donsi RD pidunlo News Desk report Biswanath Karbilai Pini adun thu arsik jera bertan non angton penarjikta Pini phaikuni ni phai troxy bhomkuru arni Bangalore Sangrila Hotel along Bharat Virtual University for Peace and Education atum Patir Piponsi Convocation cum Award Ceremony 2021 asai along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangaphan presented honorary doctorate degree honoris causa Aman Kapajirpon Pini phaikuni ni phai troxy bhomkuru arni Bangalore Sanglira Hotel along Bharat Virtual University for Peace and Education atum Patir Piponsi Convocation cum Award Ceremony 2021 asai along Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangaphan presented honorary doctorate degree honoris causa Aman Kapajirpon Karbi Anglong alangri lo kacharli lapanan parta monsam lapan kaching tur anatu CM Ronghang kapaching tur theka joksi bangso aman mate anong e kapachir pon pusi birta ribdonlong Pini bangso ameyalong alohiaman pen kachitong dun lake Dr. T.N. Swami ex-Indian Army officer Dr. M.M. Ahmed Director and Vice Chairman Advisory Board Bharat Virtual University for Peace and Education
K.R. Puram Divine Grace Educational Trust, Divine Grace Institute of Health Science, Mr. Chandru Gowda, actor South Indian movie, Ivan Nogli, ex-MLA State of Karnataka, India, Ramesh Chandra playback singer, Dr. Raja Balakrishna film director, Lapen Penang An Manpeng Kedo Abang Phua Bang Piatum Chetong Donsi, May Ardi Pidunlo. News Desk report, Biswanath Karbi live. Pini adun thwa birtan non angton pena joita. Pini lethota purno milik ahem asolatum Karbi Anglong Autonomous Council siyam tuliram rong hangapan akirap kachohangtu. Pini lethota purno milik ahem asor kami bepi siyam tuliram rong hangapan akirap kachohangtu. Purno milik alang lihem lake denarong pen kahilo kilometer isi baksi dolo arong amen lake samding bearong asomar banghini lake potmini milik pilapen jirsong milik puhenlo kami bepi apenan purno milik ongdung arni pen keso kepangji lok bonta dihin ka dure ajok se kachelang long le ajok pini arni anke kithi pone kereng pone lapan pinlo Monitinut arloso enlo plotangte apinansi ajada sonta ripiji lapen 1 piji lapenan parta apinana phansi choakhaji nonakai kai kirla mate nonakai ke adon tinta aprang pen langdam plotangte hem ke do adim le avesita an eom ke dorablo puta jongdamme bonta arangli kami bepi non puarnianta kai kirla pirthe kirla apora hutsitame Pirthi kathe ang non puanta thekdun long nelang lake kopia potlo alangli kami bepia tum pening penan ke apinan ke so ningkan engkoi nang plengetlo kai ke arnita the ang lotangte bangahem kachong dat pen thangnata chinidun de pinlo alangli tum longle phelang chainong la pen ke jorme pu ason anke jorlaplo bonta ke so me pipedatlo non ke ajata awedatlo lasi non ke kami bepi alanglita kesar kikri aporlo thangnata choklemon ac kethe kidinga tuma phansi kai ke arnita towar cholang dinglo Lasi monit hijan mate Karbi hijan angbong pen kaching hon theknai abang phu lake Karbi Anglong Autonomous Council asiyam tuliram rong hangta inutlo pu chinidunsi chukeram tang jakhong achiklo alangli kami bepi apenan purno milika phan keso kachelangji pu matha pen Karbi Anglong asiyam rong hang asangho phan akirap chohanglo bonta thangnat akirapta longpon pepusi alangli pherang ke along klardak pen nangche thandun Lasinon ke purno milik mate ahemasor kami bepi atum kisung thektik apor nangle roglo kami bepi apenan purno milik ningkan ingkoi pen keso kipangji lok ajok adi mamatsi barpi barsota dak amatsi kedolo lasi lahai angnim pen ansi purno milik achor kami bepita non ke keso kacholong thu anpinlo lasi non ke purno milik aphan se kelangji kali kami bepi amena jungjung ta keso lok puta pherang ke along nangche thandun lasi se kachelangji aphan pura kami bepi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate team Karbi Anglong lapen Karbi Angbong ningkebe abang phatuma phan kerap kachahang pon Dinang rabrita ni to ni pinanta jo pinis awchipon ne thang puthek te pinlo nang tuman chalo sa nang rabrita kidu ni takiso apon nang klem pi bang ve nang dam pi bang ve nang tumle nang rabre kulote la hanlo Nasini ta chiru rong lo ni pinan ka ai bak tak lo sa Nasinang tu mabang asap so nang rap chete asap so ganda ni ngarong gi ma ke ha nang li phansi nang chu ning rilo la sike suan ke ni di tum chilang lang nang tu ma da pena khorota me nang tu nang rap tha nang tu ma si ha Binanta kecil un edan lun Karbi Anglong dogmoka pen singrong pi report Biswanath Karbi live Lokimon Songho Atharam Lakhahini Ashram ke parlo rong ke the Lokimon Dowanalong Habar kapangthir kangthir methek asai kerengpon
Pini phai kuni ni phai troxy arni por phai nerkep apor malam pen rong kethe lokimon towan along habar kang thir methek asai rong kethe lokimon towan langchari amei mepu mohendro tok bilapen kong chunbang tilip rohang atum pen patir piponsi habar hapat along hako pen pini arnian keme kahino atomon ke jap ke sei unji aphanpu lokimon songkho adhorom kurusar hempu modon ingti pen kapachini pon asai pini kang thir methek asai deng ponlo Pini kangthir methek along dowan kurupo atum kadokwe bang thom kebra throk kurupo atum chetong donsi kangthir methek asai pachun ponlo Pini kangthir methek asai tangdarapi mirlapen methek apilo don suri alangro along basan damlo Pini kangthir methek asai along suri ke thom sose araratum pen chetong donsi pini kangthir methek asai lake non kebangji apor pirthe mindar along kemesen aphan kangthir methek asai deng ponlo Pini kangthir methek asai ke klempon mesen pusi kurupo atum pen birta pachinipon Karbi Anglong Sarupathar pen Jotno Singh Bay report Biswanath Karbi live Ke chengsi nihang longri hir bangame ningkan surhini da engkoira isi aparman ke paman pon Pini phai kuni ni phai troxy bhomkuru arni Chandra Singh Terang High School di sobai along ke chengsi nihang longri hir jirame ka paman pon Labang some kang pupon lake nirola phangchopi ahin pensi ing pupon lo lapen labang some along inglong po hir jir ali rakicap ing pupon lo Labang so kicap ke tok lake harsing tokbi inglong po karbi lamet ame aro akong chunbang Labang so me kapatir pipon lake nihang longri karbi lamet ame pen lapen kachir abdun lake inglong po karbi lamet ame Pini bangso hir jirame saya jai mega teng pen por phai sir kep apor malam pen kachikimo asai deng ponlo kachikimo asai kang pupon lake Don Singh Terang meipun nihang longri karbi lamet ame ahin pensi ing pupon lo Lapena duntu por phai sir kebra achitim apor malam pen hirbanga tum amen chethapon lo lapen apitu hirbanga me kachari pon hangmiji hanse lamet po ahin pen me chari pon si hirbanga me pangcheng pon lo Labangso hirbanga me along manpeng hirbanga son ben pen kachetong don lake saret hanse lamet po Kangsir kangchai dun khogen ingti monju teron pi manpeng alhuya son ben pen kachetong dun hukur sing rong pi ke hokame phu karbi lamet ame tiripya me lapen kongchun bang liladhor teron atum chetong dun pen rd pidon lo lapen anparta pini labangso hirjir ame along nongnam chethang klong ahir bang pi atum anparta owemi ahir bang atum penangan atum chetong dun si mesen pen me pachun ponlo Karbi Anglong man Japan Momita Timong P report Biswanath Karbi live Tante pe prime time berta la an pensi kang tonik lo kadagwe phanta kurwang thula pen dome thakme